Ağbında sanılığı çöğürürgü kışıtkınır tınıq parkında çılısçalar. Mında Nik Atletikanın ayğıştıkın sparzalar pazı halsıq pektajın sport örgü zorunuqca. Ki pazı halıstırıp alırgı pray ұңдайлар парлар. Басқы сарының тынық орнында саналық жүгіржен чолар пазы тағы жақтар салып барғанар. Хазна синді ершеткін марығды Чылзай Республика күнінің мұңарылып чүттіқ жүзі арлысша. Бүйл оларның саны 500-ті аспарып сұқын. Босты сынықты бұзырғы күчек балардың пасте спортсменерінің олығы жастығыларда келіп барғанар. Массовый забег лыжня Россиядың полчарымен. Участниктарымында спортсмены для бы са прайкажлар мында участвовать полар полчалар бе. О, мен спортсмен оқ болған. Школа ұрған шыққан түжінді. Шорған первый разряд менің болған. Көп чон чылысқанды, марғыласшан чоларны жоқ алынжа пөліп сканар. Иди кичик жастығылар 100 метрге чоғырган болзалар, спортсменерге 8 километр чолды марғыласларға келіскен. Олың айкізлерге 3 километр чолыны ирт болғаны күңінілерін көтірген. Иренер арызында, ағбының базы Алексей Леминде көрініп барған. Танық тер керек. Бүл санылығы чөгірерге қычатқанар, қыдыт жерінде ершеткен олимпиадаға қозылғанар. Мұнды қайдеда Александр Большуновты адерге керек тілші. Ол бес қате сайыққа тұрысқан. Россияның біріктірілген командасы олық марғыларға асқы сайманың көп базында кемнінчісі де Хомзынысқа хака жеріндегі спортсменер сағым қысқыдағы спорт көрімлерінде пөзік жедігілерге чет бол бенжалар. Анзын идек мұндағы спорт көрімлер тың қарлы тұршатқанның палғыстырыға керек тілші. Олық тұста ағымында пазы тексі республикада ершеткен марғылар пістің чон санылығда кантилігде ойладырға қычатқан көзшелер. Керек болса бетлонда чақсы келдержек. Пістің чечен ачатқан аңжылар асқынақ неместер. Альберт Колумаев, Дмитрий Симонов хабарларға.